আমার প্রিয় দেশবাসী, নমস্কার। এ হলো 2026-এর প্রথম মন কি বাত। আগামীকাল 26শে জানুয়ারি আমরা সকলেই প্রজাতন্ত্র দিবস উদযাপন করব। আমাদের সংবিধান এই দিনেই কার্যকর হয়েছিল। 26শে জানুয়ারি এই দিনটি আমাদের সংবিধানের নির্মাতাদের প্রতি শ্রদ্ধা জানানোর সুযোগ করে দেয়। আজ 25শে জানুয়ারিও একটি অত্যন্ত গুরুত্বপূর্ণ দিন। আজ জাতীয় ভোটার দিবস। ভোটাররাই গণতন্ত্রের প্রাণ। বন্ধুরা, সাধারণত যখন কেউ 18 বছর বয়সে ভোটার হন, তখন সেটি জীবনের একটি স্বাভাবিক মাইল ফলক হিসেবে বিবেচিত হয়। কিন্তু বাস্তবে এই উপলক্ষটি যে কোনো ভারতীয়র জীবনে একটি বিশাল মাইল ফলক। তাই দেশে ভোটার হওয়ার আনন্দ উদযাপন করা অত্যন্ত গুরুত্বপূর্ণ। আমরা যেমন জন্মদিনের শুভেচ্ছা জানাই এবং উদযাপন করি, তেমনি যখনই কোনো যুবক বা যুবতী প্রথমবার ভোটার হন, তখন পুরো এলাকা, গ্রাম বা শহরের তাকে অভিনন্দন জানানো এবং মিষ্টি বিতরণের জন্য সমবেত হওয়া উচিত। এর ফলে ভোটদান সম্পর্কে মানুষের মধ্যে সচেতনতা বাড়বে। একই সঙ্গে ভোটার হওয়া কতটা গুরুত্বপূর্ণ, এই অনুভূতি আরও দৃঢ় হবে। বন্ধুরা, আমাদের দেশের নির্বাচনী প্রক্রিয়ার সাথে জড়িত সকলের প্রতি আমি গভীর কৃতজ্ঞতা প্রকাশ করতে চাই, যারা আমাদের গণতন্ত্রকে প্রাণবন্ত রাখার জন্য তৃণমূল পর্যায়ে কাজ করেন। আজ ভোটার দিবসে আমি আবারও আমার তরুণ বন্ধুদের 18 বছর বয়সে ভোটার হিসেবে নিবন্ধনের আহ্বান জানাই। প্রত্যেক নাগরিকের কাছে সংবিধানে যে কর্তব্য ভাবনার প্রত্যাশা রয়েছে, সেটা এভাবেই পূরণ হবে এবং ভারতের গণতন্ত্র শক্তিশালী হবে। আমার প্রিয় দেশবাসী, আজকাল আমি সামাজিক মাধ্যমে একটি আকর্ষণীয় প্রবণতা দেখছি। মানুষ 2016-র স্মৃতিগুলিকে আবার জাগিয়ে তুলছেন। একই ভাবনায় আজ আমিও আমার একটি স্মৃতি আপনাদের সাথে ভাগ করে নিতে চাই। 10 বছর আগে 2016-র জানুয়ারিতে আমরা একটি উচ্চাকাঙ্ক্ষী অভিযাত্রা শুরু করেছিলাম। তখন আমরা বুঝতে পেরেছিলাম, সেটি ছোট হলেও তরুণ প্রজন্মের জন্য, দেশের ভবিষ্যতের জন্য অত্যন্ত গুরুত্বপূর্ণ। সেই সময় কেউ কেউ বুঝতে পারেননি যে সেটি কী। বন্ধুরা, আমি যে অভিযাত্রার কথা বলছি, তা হলো স্টার্ট আপ ইন্ডিয়ার যাত্রা। এই আশ্চর্যজনক যাত্রার নায়করা হলেন আমাদের তরুণ বন্ধুরা। তাদের সহজসাধ্যতার জায়গা থেকে বেরিয়ে এসে তারা যে উদ্ভাবন করেছিলেন, তা ইতিহাসে জায়গা করে নিচ্ছে। বন্ধুরা, আজ ভারতে বিশ্বের তৃতীয় বৃহত্তম স্টার্ট আপ বাস্তু ব্যবস্থা রয়েছে। এই স্টার্ট আপগুলি একেবারেই ব্যতিক্রমী। আজ তারা এমন কিছু ক্ষেত্রে কাজ করছেন, যা 10 বছর আগে কল্পনাও করা যেত না। কৃত্রিম বুদ্ধিমত্তা, মহাকাশ, পারমাণবিক শক্তি, সেমিকন্ডাক্টর, গতিশীলতা, সবুজ হাইড্রোজেন, জৈব প্রযুক্তি, আপনি শুধু নাম বলুন এবং দেখুন কোনো না কোনো ভারতীয় স্টার্ট আপ বা প্রতিষ্ঠানকে এক্ষেত্রে ঠিক কাজ করতে দেখা যাবে। আমি আমার সমস্ত তরুণ বন্ধুদের কুর্নিশ জানাই, যারা কোনো না কোনো স্টার্ট আপে যুক্ত আছেন অথবা নিজস্ব স্টার্ট আপ শুরু করতে চান। বন্ধুরা, আজ মন কি বাত অনুষ্ঠানের মাধ্যমে আমি আমার দেশবাসী, বিশেষ করে শিল্প এবং স্টার্টআপের সঙ্গে যুক্ত যুব সমাজকে একটি অনুরোধ জানাতে চাই। ভারতের অর্থনীতি দ্রুত এগিয়ে চলেছে, বিশ্ব ভারতকে দেখছে। এমন সময়ে আমাদের সকলের একটা বিশাল দায়িত্ব। সেই দায়িত্ব হলো মানের উপর জোর দেওয়া। এরকমটা হয়ই, কাজ করে, চলে যাবে, এই ভাবনার যুগ শেষ হয়ে গেছে। আসুন আমরা এই বছর আমাদের সমস্ত শক্তি দিয়ে গুণমানকে অগ্রাধিকার দিই। আমাদের একমাত্র মন্ত্র হোক গুণমান, গুণমান আর কেবল গুণমান। গতকালের চেয়ে আজ উন্নত মানের। আসুন আমরা যা তৈরি করি তার মান উন্নত করার সংকল্প গ্রহণ করি। আমাদের বস্ত্রশিল্প, প্রযুক্তি, বৈদ্যুতিন জগৎ, এমনকি প্যাকেজিং, ভারতীয় পণ্য মানেই হওয়া উচিত সর্বোচ্চ মানের। আসুন আমরা শ্রেষ্ঠত্বকে আমাদের মানদণ্ড করি। আসুন আমরা সংকল্প করি যে মানের কোনো অভাব হবে না, মানের সঙ্গে কোনো আপোষ করা হবে না। এবং আমি লাল কেল্লা থেকে বলেছিলাম, শূন্য ত্রুটি, শূন্য প্রভাব। কেবল এর মাধ্যমেই আমরা বিকশিত ভারতের যাত্রা দ্রুত এগিয়ে নিয়ে যেতে সক্ষম হব। আমার প্রিয় দেশবাসী, আমাদের দেশের মানুষ খুবই উদ্ভাবনী স্বভাবের। সমস্যার সমাধান খুঁজে বের করা আমাদের দেশবাসীর সহজাত। কেউ কেউ স্টার্ট আপের মাধ্যমে তা করেন, আবার কেউ সমাজের সম্মিলিত শক্তির মাধ্যমে সমাধান খুঁজে বের করার চেষ্টা করেন। উত্তরপ্রদেশের আজমগড়ে এমনই একটি প্রয়াসের দেখা পাওয়া গেছে। এই অঞ্চল দিয়ে প্রবাহিত তমসা নদীকে মানুষ নতুন জীবন দান করেছেন। তমসা কেবল একটি নদী নয়, বরং আমাদের সাংস্কৃতিক ও আধ্যাত্মিক ঐতিহ্যের একটি জীবন্ত উৎস। অযোধ্যায় উৎপত্তি এবং গঙ্গার সঙ্গে মিলিত এই নদী একসময় এই অঞ্চলের মানুষের জীবনের কেন্দ্রবিন্দু ছিল। কিন্তু দূষণ এর নিরবচ্ছিন্ন প্রবাহকে ব্যাহত করেছিল। পলি, আবর্জনা এবং ময়লা এর প্রবাহকে বাধাগ্রস্ত করেছিল। ফলস্বরূপ, স্থানীয় মানুষ একে পুনরুজ্জীবিত করার জন্য অভিযান শুরু করেন। নদীটি পরিষ্কার করা হয়েছিল এবং তার তীরে ছায়াযুক্ত ফলের গাছ লাগানো হয়েছিল। স্থানীয় মানুষ কর্তব্যবোধে এই কাজে যুক্ত হয়েছিলেন এবং সকলের প্রচেষ্টায় নদীটি পুনরুজ্জীবিত হয়। বন্ধুরা, অন্ধ্রপ্রদেশের অনন্তপুরেও একই রকম জনসাধারণের অংশীদারিত্বের প্রয়াস দেখা গেছে। এই অঞ্চল তীব্র খরার সঙ্গে লড়াই করছে। এখানকার মাটি লাল এবং বালুকাময়, যার কারণে মানুষ জলের অভাবে ভোগে। এখানকার অনেক এলাকায় দীর্ঘ সময় বৃষ্টিপাত হয় না। মানুষ মাঝে মাঝে অনন্তপুরকে মরুভূমির খরার সঙ্গে তুলনা করে। বন্ধুরা, এই সমস্যা সমাধানের জন্য স্থানীয়রা জলাশয় পরিষ্কার করার সংকল্প নেয়। তারপর প্রশাসনের সহায়তায় অনন্ত নীরু সংরক্ষণম প্রকল্প চালু করা হয়। এই প্রচেষ্টার ফলে 10টিরও বেশি জলাশয় পুনরুজ্জীবিত হয়েছে। এই জলাশয়গুলি এখন জলে ভরে উঠেছে। অতিরিক্তভাবে 7000-এর বেশি গাছ লাগানো হয়েছে। এর অর্থ হল, অনন্তপুরে কেবল জল সংরক্ষণই হয়নি, বরং সবুজ আবরণও বৃদ্ধি পেয়েছে। শিশুরা এখন এখানে সাঁতার কাটার সুখ উপভোগ করতে পারে। এক অর্থে, এখানকার সমগ্র বাস্তু ব্যবস্থাই এভাবে পুনরুজ্জীবিত হয়েছে। বন্ধুরা, আজমগড় হোক, অনন্তপুর হোক অথবা দেশের অন্য কোথাও, কর্তব্যবোধে জনগণকে একত্রিত হতে এবং বড় বড় সংকল্প বাস্তবায়ন করতে দেখে খুবই আনন্দ হয়। জনসাধারণের অংশগ্রহণ এবং সমষ্টিগত চেতনার বলিষ্ঠ এই নজির আমাদের দেশের সবচেয়ে বড় শক্তি। আমার প্রিয় দেশবাসী, আমাদের দেশে শতাব্দীর পর শতাব্দী ধরে ভজন এবং কীর্তন আমাদের সংস্কৃতির প্রাণ। আমরা মন্দিরে ভজন শুনেছি এবং প্রতিটি যুগ তার নিজস্ব সময়ের সঙ্গে সামঞ্জস্যপূর্ণভাবে ভক্তি উপভোগ করেছে। আজকের প্রজন্ম নতুন কিছু অর্জন করছে। আজকের তরুণরা তাদের অভিজ্ঞতা এবং জীবনযাত্রায় ভক্তিকে অন্তর্ভুক্ত করেছেন। এই চিন্তাভাবনা একটি নতুন সাংস্কৃতিক প্রবণতার জন্ম দিয়েছে। আপনি অবশ্যই সামাজিক মাধ্যমে এমন ভিডিও দেখেছেন, দেশের বিভিন্ন শহরে বিপুল সংখ্যক তরুণ জড়ো হচ্ছে, মঞ্চ সাজানো হয়েছে, আলোকসজ্জা করা হয়েছে, সঙ্গীত চলছে, জাঁকজমকপূর্ণ পরিবেশ রয়েছে এবং পরিবেশ কোনো গানের জলসার চেয়ে কম নয়। এরকমই মনে হচ্ছে যেন কোনো বড়সড় গানের জলসা হচ্ছে। তবে সেখানে কিন্তু ভজন গাওয়া হচ্ছে সম্পূর্ণ নিবিষ্টতায়, নিষ্ঠায় এবং পরিপূর্ণ ছন্দোবদ্ধতায়। এই প্রবণতাটিকে এখন ভজন ক্লাবিং বলা হচ্ছে এবং ক্রমশ বিশেষ করে জেন জির মধ্যে তা জনপ্রিয় হয়ে উঠছে। এই অনুষ্ঠানগুলিতে ভজনের মর্যাদা এবং পবিত্রতা বজায় রাখা হচ্ছে দেখে ভালো লাগছে। ভক্তিকে হালকাভাবে নেওয়া হয় না। শব্দ বা অনুভূতির গভীরতা নিয়ে কোনোভাবেই আপোষ করা হয়নি। মঞ্চ আধুনিক হতে পারে, সঙ্গীত পরিবেশনা ভিন্ন হতে পারে, কিন্তু মূল চেতনা একই থাকে। সেখানে আধ্যাত্মিকতার এক অবিচ্ছেদ্য প্রবাহ অনুভূত হয়। আমার প্রিয় দেশবাসী, আজ আমাদের সংস্কৃতি এবং উৎসব গোটা বিশ্বে নিজের পরিচিতি তৈরি করছে। বিশ্বের প্রতিটি প্রান্তে ভারতের উৎসবগুলি খুবই উৎসাহ এবং উদ্দীপনায় উদযাপিত হয়। আমাদের ভারতীয় ভাই বোনদের সকল ধরনের সাংস্কৃতিক প্রাণবত্তা বজায় রাখার ক্ষেত্রে গুরুত্বপূর্ণ অবদান রয়েছে। তারা যেখানেই থাকুক না কেন, তারা তাদের সংস্কৃতির মৌলিক চেতনা সংরক্ষণ এবং প্রচার করছেন। মালয়েশিয়ায় আমাদের ভারতীয় সম্প্রদায়ও এক্ষেত্রে প্রশংসনীয় কাজ করছেন। আপনি জেনে আনন্দিত হবেন, মালয়েশিয়ায় 500টিরও বেশি তামিল স্কুল রয়েছে। এগুলিতে তামিল ভাষা অধ্যয়নের পাশাপাশি অন্য বিষয়গুলিও তামিল ভাষায় পড়ানো হয়। এর পাশাপাশি তেলেগু এবং পাঞ্জাবি সহ অন্য ভারতীয় ভাষার উপরও অনেক বেশি মনোসংযোগ করা হচ্ছে। বন্ধুরা, ভারত ও মালয়েশিয়ার মধ্যে ঐতিহাসিক ও সাংস্কৃতিক সম্পর্ক জোরদার করার ক্ষেত্রে এক সামাজিক সংগঠনের বড় ভূমিকা রয়েছে। নাম Malaysia India heritage society. বিভিন্ন অনুষ্ঠানের পাশাপাশি এই সংগঠন এক ঐতিহ্য পদযাত্রারও আয়োজন করে থাকে। এতে দুই দেশের সংযোগকারী সাংস্কৃতিক স্থানগুলি অন্তর্ভুক্ত করা হয়। গত মাসে মালয়েশিয়ায় লাল পেড়ে শাড়ি এর আইকনিক পদযাত্রার আয়োজন করা হয়েছিল। এই ধরনের শাড়ির আমাদের বাংলার সংস্কৃতির সঙ্গে এক বিশেষ যোগসূত্র স্থাপন করেছে। এই অনুষ্ঠানে এই শাড়ি পরা সর্বাধিক সংখ্যক মানুষের সমাবেশের নজির তৈরি হয়েছিল, যা Malaysian book of রেকর্ডসে নথিভুক্ত হয়। এই উপলক্ষে ওড়িশি নৃত্য এবং বাউল সঙ্গীত মানুষের মন জয় করেছিল। আমি বলতে পারি, সায়া বারবাঙ্গা দেঙ্গান ডায়াসপোরা ইন্ডিয়া দি মালয়েশিয়া মেরেকা মাম্বাওয়া ইন্ডিয়া দান মালয়েশিয়া সেমাকিন রাপা। আমি মালয়েশিয়ার ভারতীয় প্রবাসীদের নিয়ে গর্বিত। ভারত ও মালয়েশিয়াকে তারা আরও কাছাকাছি নিয়ে আসছেন। মালয়েশিয়ার প্রবাসী ভারতীয়দের আমি অনেক অনেক শুভকামনা জানাচ্ছি। আমার প্রিয় দেশবাসী, আমরা ভারতে যেখানেই যাই না কেন, অসাধারণ এবং অভূতপূর্ব কিছু চোখে পড়ে যাবেই। প্রায়শই এই ঘটনাগুলি সংবাদ মাধ্যমের চমকদার ঝলকানিতে সেসব ঢাকা পড়ে যায়, কিন্তু এগুলি আমাদের সমাজের প্রকৃত শক্তিকে তুলে ধরে। এগুলি আমাদের মূল্যবোধ ব্যবস্থাপনার আভাসও দেয়, যেখানে সংহতির চেতনা সর্বোপরি। গুজরাটের বেচরাজির চন্দনকি গ্রামের ঐতিহ্য অনন্য। যদি আমি আপনাদের বলি, এখানকার লোকেরা, বিশেষ করে বয়স্করা, তাদের বাড়িতে রান্না করেন না, তাহলে আপনি অবাক হবেন। এর কারণ হলো গ্রামের দুর্দান্ত কমিউনিটি রান্নাঘর। এই কমিউনিটি রান্নাঘরে পুরো গ্রামের জন্য খাবার একসঙ্গে রান্না করা হয় এবং সবাই একসঙ্গে বসে খান। এই ঐতিহ্য গত 15 বছর ধরে চলে আসছে। তদুপরি কেউ অসুস্থ হলে একটি জলখাবারের পরিষেবাও পাওয়া যায়, যার অর্থ হোম ডেলিভারিও সম্পূর্ণ ব্যবস্থা করা হয়। এই সামাজিক গোষ্ঠীগত খাবার মানুষকে আনন্দে ভরিয়ে দেয়। এই উদ্যোগ কেবল মানুষকে সংযুক্ত করে না, বরং পারিবারিক অনুভূতিও জাগিয়ে তোলে। বন্ধুরা, ভারতের পারিবারিক ব্যবস্থা আমাদের ঐতিহ্যের অবিচ্ছেদ্য অংশ। বিশ্বের অনেক দেশেই খুব আগ্রহের সঙ্গে সেদিকে লক্ষ্য রাখা হয়। অনেক দেশেই এই ধরনের পারিবারিক ব্যবস্থার প্রতি সশ্রদ্ধ অনুভূতি রয়েছে। মাত্র কয়েকদিন আগে আমার ভাই সংযুক্ত আরব আমিরশাহীর রাষ্ট্রপতি মহামান্য শেখ মোহাম্মদ বিন জায়েদ আল নাহিয়ান ভারত সফর করেছিলেন। তিনি আমাকে বলেছিলেন, সংযুক্ত আরব আমিরশাহী 2026কে পরিবার বর্ষ হিসেবে উদযাপন করছে। এর লক্ষ্য হল সেখানকার মানুষের মধ্যে সৌহার্দ্য এবং গোষ্ঠীগত চেতনাকে শক্তিশালী করা। এটা সত্যিই অত্যন্ত প্রশংসনীয় উদ্যোগ। বন্ধুগণ, যখন পরিবার ও সমাজের শক্তি একত্রিত হয়, তখন আমরা সবচেয়ে বড় চ্যালেঞ্জকেও পরাজিত করতে পারি। আমি অনন্তনাগের শেখ গুন্ড গ্রামের বিষয়ে একটি তথ্য পেয়েছি। এখানে মাদক, তামাক, সিগারেট এবং মদের সঙ্গে যুক্ত সমস্যাগুলি অনেকটাই বেড়ে গিয়েছিল। এই সব কিছু দেখে এখানকার মীর জাফরজি এতটাই বিচলিত হয়ে পড়েন যে তিনি এই সমস্যার সমাধান করার সংকল্প নেন। তিনি গ্রামের যুব সমাজ থেকে শুরু করে প্রবীণদের পর্যন্ত সকলকে একত্রিত করেন। তাঁর এই উদ্যোগের প্রভাব এমন হয় যে সেখানকার দোকানগুলো তামাকজাত পণ্য বিক্রি করাই বন্ধ করে দেয়। এই প্রচেষ্টার ফলে মাদকের বিপদ সম্পর্কে মানুষের মধ্যে সচেতনতাও বেড়েছে। সাথীরা, আমাদের দেশে এমন বহু প্রতিষ্ঠান রয়েছে যারা বহু বছর ধরে নিঃস্বার্থভাবে সমাজসেবায় নিয়োজিত রয়েছে। যেমন একটি প্রতিষ্ঠান রয়েছে পশ্চিমবঙ্গের পূর্ব মেদিনীপুর জেলার ফরিদপুরে। এর নাম বিবেকানন্দ লোক শিক্ষা নিকেতন। এই প্রতিষ্ঠানটি গত 4 দশক ধরে শিশু ও ও প্রবীণদের দেখভাল করা ও পরিচর্যায় নিয়োজিত রয়েছে। গুরুকুল পদ্ধতির শিক্ষা ও শিক্ষকদের প্রশিক্ষণের পাশাপাশি এই প্রতিষ্ঠানটি সমাজ কল্যাণের বহু মহৎ কাজে যুক্ত রয়েছে। নিঃস্বার্থ সেবার এই চেতনা দেশবাসীর মধ্যে নিরন্তর আরও শক্তিশালী হয়ে উঠুক, এটাই আমার কামনা। প্রিয় দেশবাসী, মন কি বাতে আমরা নিয়মিতভাবে স্বচ্ছতা ও পরিচ্ছন্নতার বিষয়টি নিয়ে আলোচনা করে আসছি। আমাদের যুব সমাজ নিজেদের আশপাশের পরিচ্ছন্নতা নিয়ে অত্যন্ত সচেতন, যা দেখে আমার গর্ব হয়। অরুণাচল প্রদেশে হওয়া এমনই এক অনন্য উদ্যোগ সম্পর্কে আমি জানতে পেরেছি। অরুণাচল সেই ভূমি, যেখানে দেশের মধ্যে প্রথম সূর্যের কিরণ পৌঁছে। এখানকার মানুষ একে অপরকে জয় হিন্দ বলে অভিবাদন জানান। এখানে ইটানগরে যুবকদের একটি দল সেই সব জায়গা পরিষ্কার করার জন্য একজোট হয়েছে, যেগুলোর দিকে বেশি নজর দেওয়ার প্রয়োজন ছিল। এই যুবকেরা বিভিন্ন শহরে জনসমাগম স্থানগুলোর পরিষ্কার পরিচ্ছন্নতাকেই নিজেদের লক্ষ্য বা মিশন হিসেবে গ্রহণ করেছে। এরপর ইটানগর, নাহারলাগুন, দৈমুখ, সেপ্পা, পালিন এবং পাসিঘাটেও এই অভিযান চালানো হয়। এই যুবকেরা এখনও পর্যন্ত প্রায় 11 লক্ষ কিলোগ্রামেরও বেশি আবর্জনা পরিষ্কার করেছেন। ভাবুন তো বন্ধুগণ, যুব সমাজ একত্রিত হয়ে 11 লক্ষ কিলোগ্রাম আবর্জনা সরিয়ে দিয়েছে। বন্ধুগণ, আরেকটি উদাহরণ রয়েছে আসামে। আসামের নগাঁওয়ের পুরনো গলিগুলোর সঙ্গে মানুষ আবেগগতভাবে জড়িত। এখানে কিছু মানুষ মিলিত হয়ে নিজেদের গলিগুলো পরিষ্কার করার সংকল্প নেন। ধীরে ধীরে আরও অনেক মানুষ তাদের সঙ্গে যুক্ত হন। এভাবে একটি দল তৈরি হয়, যারা গলিগুলো থেকে প্রচুর পরিমাণে আবর্জনা সরিয়ে দেয়। বন্ধুগণ, এমনই একটি উদ্যোগ বেঙ্গালুরুতেও হচ্ছে। বেঙ্গালুরুর জন্য সোফা বর্জ্য একটি বড় সমস্যা হিসেবে উঠে এসেছে। তাই কিছু পেশাজীবী একত্রিত হয়ে এই সমস্যার সমাধান করছেন তাদের নিজস্ব পদ্ধতিতে। বন্ধুগণ, আজ অনেক শহরে এমন দল রয়েছে, যারা ল্যান্ডফিল বর্জ্যের পুনর্প্রক্রিয়াকরণ করার কাজে নিয়োজিত। চেন্নাইতে এমন একটি দল অসাধারণ কাজ করেছে। এই ধরনের উদাহরণগুলো থেকে বোঝা যায়, পরিচ্ছন্নতার সঙ্গে যুক্ত প্রতিটি প্রচেষ্টা কতটা গুরুত্বপূর্ণ। আমাদেরকে ব্যক্তিগতভাবে বা দলগতভাবে পরিচ্ছন্নতার জন্য প্রচেষ্টা বাড়াতে হবে, তখনই আমাদের শহর আরও উন্নত হবে। প্রিয় দেশবাসীগণ, যখন পরিবেশ সংরক্ষণ নিয়ে কথা আসে, তখন আমাদের মনেই প্রায়শই বড় বড় পরিকল্পনা, বড় অভিযান এবং বড় বড় সংস্থার কথা আসে। কিন্তু অনেক সময় পরিবর্তনের সূচনা হয় অত্যন্ত সাধারণ পদ্ধতিতে। একজন ব্যক্তি থেকে, একটি এলাকা থেকে, এক ধাপ থেকে এবং ধারাবাহিকভাবে ছোট ছোট প্রচেষ্টার মাধ্যমে বড় পরিবর্তনও আসে। পশ্চিমবঙ্গের কুচবিহার জেলার বাসিন্দা বিনয় দাসজির উদ্যোগ এরকম একটি উদাহরণ। গত বহু বছর ধরে তিনি নিজের উদ্যোগে তাঁর জেলার পরিবেশকে সবুজ এবং সমৃদ্ধ করার কাজ করে যাচ্ছেন। বিনয় দাসজি হাজার হাজার গাছ রোপণ করেছেন। অনেক সময় গাছ কেনা থেকে শুরু করে রোপণ এবং পরিচর্যার সমস্ত খরচ নিজেই বহন করেছেন। যেখানে প্রয়োজন হয়েছে, সেখানে স্থানীয় মানুষ, ছাত্রছাত্রী এবং পৌর সংস্থাদের সঙ্গে মিলিত হয়ে কাজ করেছেন। তার প্রয়াসে সড়কের পাশে সবুজায়ন বৃদ্ধি পেয়েছে। বন্ধুগণ, মধ্যপ্রদেশের পান্না জেলার জগদীশ প্রসাদ আহির বার্জির প্রচেষ্টাও অত্যন্ত প্রশংসনীয়। তিনি জঙ্গলে বিট গার্ড হিসেবে কাজ করেন। একবার টহল দেওয়ার সময় তিনি লক্ষ্য করেন যে জঙ্গলে থাকা অনেক ওষুধি গাছের তথ্য কোথাও সঠিকভাবে সংরক্ষিত নেই। জগদীশজি এই তথ্যগুলো ভবিষ্যৎ প্রজন্মের কাছে পৌঁছে দিতে চেয়েছিলেন। তাই তিনি ওষুধি গাছের শনাক্তকরণ এবং তাদের রেকর্ড তৈরি করা শুরু করেন। এভাবে তিনি 125টির বেশি ওষুধি গাছের শনাক্তকরণ করেছেন। প্রতিটি গাছের ছবি, নাম, ব্যবহার এবং কোথায় সেটা পাওয়া যায়, সেই স্থান সম্পর্কে তথ্য সংগ্রহ করেছেন। তাঁর এই সংগ্রহকৃত তথ্য বন দপ্তর দ্বারা সংকলিত হয়ে একটি বইয়ের আকারে প্রকাশিত হয়েছে। এই বইয়ের প্রদত্ত তথ্য এখন গবেষক, ছাত্র এবং বন কর্মকর্তাদের জন্য অত্যন্ত উপকারী হিসেবে বিবেচিত হচ্ছে। বন্ধুগণ, পরিবেশ সংরক্ষণের এই চেতনা আজ বড় আকারেও প্রকাশ পাচ্ছে। একই মনোভাবের সঙ্গে দেশব্যাপী এক পেড় মাঁ কে নাম অভিযান চালানো হচ্ছে। এই অভিযানে আজ কোটি কোটি মানুষ যুক্ত হয়েছেন। এখনো পর্যন্ত দেশে 200 কোটিরও বেশি গাছ রোপণ করা হয়েছে। এটি প্রমাণ করে যে পরিবেশ সংরক্ষণ নিয়ে এখন মানুষ আরও সচেতন এবং এই উদ্যোগে সবাই কোনো না কোনোভাবে তাঁদের অবদান রাখতে চান। প্রিয় দেশবাসীগণ, আমি আপনাদের আরেকটি বিষয়ে অত্যন্ত প্রশংসা করতে চাই, আর তা হচ্ছে মিলেট, অর্থাৎ শ্রীঅন্ন। এই শ্রীঅন্নের প্রতি দেশের মানুষের আগ্রহ ক্রমশ বাড়ছে দেখে আনন্দ হয়। আমরা যদিও 2023 সালকে মিলেট ইয়ার ঘোষণা করেছিলাম, কিন্তু আজ 3 বছর পরও দেশের এবং বিশ্বের মানুষদের মধ্যে এই নিয়ে যে উদ্দীপনা ও প্রতিশ্রুতি, তা অত্যন্ত উৎসাহব্যঞ্জক। বন্ধুগণ, তামিলনাড়ুর কল্লকুরিচি জেলায় মহিলাদের একটি কৃষক উৎপাদক সংস্থা অনুপ্রেরণার উৎস হয়ে উঠেছে। এখানকার পেরিয়াপালয়ম মিলেট এফপিসির সঙ্গে প্রায় 800 মহিলা কৃষক যুক্ত। মিলেটের বাড়তে থাকা জনপ্রিয়তা দেখেই এই মহিলারা মিলেট প্রক্রিয়াকরণ ইউনিট স্থাপন করেছেন। এখন তারা মিলেট থেকে তৈরি পণ্যগুলো সরাসরি বাজারে পৌঁছে দিচ্ছেন। বন্ধুগণ, রাজস্থানের রামসারেও কৃষকরা শ্রীঅন্নকে নিয়ে উদ্ভাবনী উদ্যোগে যুক্ত হচ্ছেন। এখানকার Ramsar organic farmer producer কোম্পানির সঙ্গে 900রও বেশি কৃষক যুক্ত আছেন। এই কৃষকরা মূলত বাজরা চাষ করেন। এখানে বাজরাকে প্রক্রিয়াজাত করে ready to eat, অর্থাৎ খাওয়ার জন্য প্রস্তুত লাড্ডু তৈরি করা হয়। বাজারে এর অনেক চাহিদা। শুধু এটুকুই নয় বন্ধুগণ, জানতে পেরে অনেক আনন্দ লাগছে যে আজকাল অনেক মন্দির রয়েছে যেখানে প্রসাদে শুধুমাত্র মিলেট ব্যবহার করা হচ্ছে। আমি সেই সব মন্দিরের সকল ব্যবস্থাপকদের তাদের এই উদ্যোগের জন্য অন্তর থেকে অভিনন্দন জানাই। বন্ধুগণ, মিলেট বা শ্রীঅন্ন শুধুমাত্র কৃষকদের আয় বৃদ্ধি করে না, এটি মানুষের স্বাস্থ্যের উন্নতির নিশ্চয়তাও দেয়। মিলেট পুষ্টিতে সমৃদ্ধ এবং এগুলো সুপারফুডের অন্তর্ভুক্ত। আমাদের দেশে শীতকালকে নানা ধরনের খাওয়া দাওয়ার জন্য অত্যন্ত উপযুক্ত সময় মনে করা হয়। এমন সময় আমাদের অবশ্যই শ্রীঅন্ন খাওয়া উচিত। প্রিয় দেশবাসী, মন কি বাতে আমরা আবারও নানা বিষয়ে আলোচনা করার সুযোগ পেলাম। এই অনুষ্ঠান আমাদের সকলকে দেশের নানা সফলতাগুলো অনুভব করার এবং সেগুলোর উদযাপন করার সুযোগ দেয়। ফেব্রুয়ারিতে এমনই আরেকটি সুযোগ আসছে। আগামী মাসে India AI impact summit অনুষ্ঠিত হতে যাচ্ছে। এই শিখর সম্মেলনে বিশ্বের বিভিন্ন দেশ থেকে বিশেষ করে প্রযুক্তি ক্ষেত্রের বিশেষজ্ঞরা ভারত আসবেন। এই সম্মেলন এআইয়ের জগতে ভারতের অগ্রগতি ও অর্জনগুলো সামনে আনবে। আমি এতে অংশগ্রহণকারী প্রত্যেককে অন্তর থেকে অভিনন্দন জানাই। আগামী মাসে মন কি বাতে আমরা অবশ্যই India AI impact summit নিয়ে আলোচনা করব। সেই সঙ্গে দেশের মানুষের আরও কিছু সাফল্যের কথাও তুলে ধরব। ততক্ষণ পর্যন্ত আমাকে মন কি বাতে বিদায় দিন। আগামীকাল সাধারণতন্ত্র দিবস উপলক্ষে আপনাদের সকলকে আবারও আমার অন্তর থেকে অনেক অনেক শুভেচ্ছা। ধন্যবাদ। Ani khapangni haktorni lukurok khulumkha. 2026 bisini obono puila Mann Ki Baat. Khwna January sal 26 salo chwng jotono Lukuchong Raida salni ter hwnwi palailaio. O salono chini kerong bijap samungo thepajakmani. January sal 26ni o sal chwng chini kerong swnamnairokno khulumnani jora mano. Tini January sal 25 o belai khe kukcha gwnang. Tini National Voters Day eba khe bosong chongbari sal. Chongbarino luku chong raidani yarwng. Chalaisong. Jesa khe phano kebo bisi 18 kakheno chongnani sep mano hwnkhe, abo bai bini langmani kaisa chukmani sijago. Phiya o jora kaham Bharatni jesa borokni bagwi belai kotor holongni mari phinjago. Aboni bagwi belai khe nangkukmani wngkha chwng haktorno voter wngnani chongmung chongnani ter palaidi. Chwng achaima salo kha kaham yaphalai tai celebrate khlaio. Abo hai kheno jephruo kebo sikla phano puila chongnani sep mankhe amchai, kami eba doli thansa wngwi bono kha kaham yaphardi tai kwtwi charidi. Abo bai lukurokni bisingo vote no twiwi sichamung bangnai. Aboni logi o uansukmung taibo raknai khoroksa voters wngmani bwswk gwrwng tong. Chalaisong. Haktoro je bororok chongbarini samung bai gwdalwi tongo, jerok chini lukutontrono mwthangwi tonina bagwi yaphango samung tangwi tongo. Ang borok jotono belai khe kha rwai rwna muchungo. Tini Luku Chongmari salo ang ani sikla chalaisongno tei waisa koinani muchungo. Bo bisi 14 kaui voter wngwi sak baithangno jesa khe phano register khlaidi. Kerong joto lukurokni thani khlaithai khlainani muchungma narwkkha. Abo bai a muchungma bo pungnai, tai Bharatni lukutontro bo taibo raknai. Ani khapangni haktoni lukurok. I khepio social media o kaisa interesting trend nugwi tongo. Lukurok 226 bisini baithangni muituno tei waisa muitu khlai phirwi tonglaio. A uansukmung bai khe angbo tini norokno ani kaisa memory no share khlainani muchungo. Bisi 7 swkang January 2016 bisio chwng kaisa ambitious journey no chenglaimani. Aphuru chwng abo hai uansukmani, abo chikon sa phano wngthung, phiya obo sikla chalaini bagwi, haktorni thinangni bagwi belai nangkukmani. Aphuru kiyaswk bororok abono buji manliya, abo tamo hwnmani klaikha. Chalaisong, ang je journey ni kokno sai tongo, abo wngkha startup journey ni kokno se sao. O uanama singcha journey ni hero chini sikla chalaisong. Baithangno tongthok chathokni tikhlaiwi borok je innovation khlaikha, abo laibumao swijagwi tongo. Chalaisong, Bharat tabuk hayungni ulnwi jotoni kotor startup ecosystem wngkha. O startup rok belaino juda kuk. Tabuk borok abotwi sector rogo samung khlai tongo, jerokno twiwi bisi 7 swkang uansugwi phano se manya. AI, space, nuclear energy, semiconductors, mobility, green hydrogen, biotechnology, nwng mung simi sadi. Kebo ya kebo Bharatni startup o a sector o samung khlai tongma nuknai. Ang ani o joto sikla chalaisongno salute khlaio, jerok kwrwngsa ya kwrwngsa startup bai gwdaljak eba baithangni startup chengnani muchungjago. Chalaisong, tini Mann Ki Baat ni bisingtwi ang haktorni lukurokno alaida khe industry tei startup bai gwdaljak siklarokno kaisa koimung narwkna muchungo. Bharatni rangthong kodok khe swkangwi tongo. Bharatno hayungrok mokol kaio. Abo hai jorao chini jotoni sakano kaisa poja tongo. A poja wngkha quality bwkhago phan rwnani. Wngkha, wngano bwla, wngwi thangnai. Obo hai kok kwdwma romwi salai phaikha. Phaidi, o bisio chwng phan risugwi quality no bwskango toninai. Chwng jotonino kaisa komthai wngthai. Quality, quality tai quality simino. Miyani slai tini taibo quality kaham. Chwng jesa phano snam thun, aboni quality no kaham khlainani swmai tangna nangnai. Abo chini textile phano wngthung, technology phano wngthung, eba khe electronics, even packaging, Indian product ni kokmangno top quality. Phaidi, excellence no chwng chini benchmark snamnai. Chwng swmai tangnai, quality no kisa phano holoso riya, eba quality no yakarmung riya. Tai ang Lal Killa o samani tongo, zero effect, zero defect. Abo hai khlaino chwng kiyokjak Bharatni lam himungno kodok khe swkangwi tlangwi mannai. Ani khapangni haktoni lukurok, chini haktoni bororok belaino innovative. Jwngjalno sokmana chini lukurokni tonggwrwng. Baksa borok o samung startup ni bisingtwi khlaio. Baksa khe hodani pal baksani phan bai lama tikhlainani saktharo. Abo haino saktharmung Uttar Pradesh Azamgarh o nukjakha. Ayang twi kochoknai Tomsa twimano lukurok kwtal langma rikha. Tomsa kaisa twima simino ya, tamokhe chini hukumu tai tongtharni kwthang mwkhang se. O jatwi ongkhornai Ganga twimao gwdal phainai o twima jora kaisao amchaini lukurokni tonggwrwng tai langma bai mari phinjak tongmani. Phiya boyar hamyani bagwi bini kochokma lamao mwthakmung sokpaikha. Jabra kosok, manwi hamya tei mwnam swnam o twimano kochokmungno mwthagwi rikha. Aboni ulo aroni lukurok abono kaisa kwtal langma rinani tangbwtang yago nakha. Twimano sap to khlaikha. Bini rukungo saklom rinai tei bwthai thairinai buphang bo kaikha. Amchaini lukurok sakni poja uansugwi o samungo gwdalkha. Tai jotoni chaitokmung bai twimano taisa kwthang khlai phikha. Chalaisong, luku gwdalmungni abo hai saktharmung Andhra Pradeshni Anantapuro bo nugwi mankha. Abo obo hai amchai twini biyal jwngjal bai mang manjagwi tongo. Aroni ha kwchak tai hachingsa. Aboni bagwi aroni bororok twini biyalo kwlaio. Aroni baksa amchaio jora kolok romwi watwi waya. Kunu phuru khe lukurok Anantapurno haching khong amchaini kwran tongboyar bai surchao. Chalaisong, o jwngjalni katina bagwi amchaini lukurok twikhorno sap khlainani swmai tanglaikha. Haphangni chubamung bai aro Ananta Tiru Sangrakshan Project no chengkha. A saktharmungni bisingtwi kaisini kwbang twikhorni kwtal langma mankha. A twikhorogo tabuk twimukni twi pungsakha. Aboni logi phang 700ni kwbang buphangbo kaijakkha. Sama khe, Anantapuro twi khatimai baksa khwrang sanani nukmungbo bangkha. Aroni cherairok tabuk twi yogwi tongthoklai mankha. Baba swtwi sakhe aro ecosystem tei waisa sokpai phikha. Chalaisong, Azamgarh wngthung, Anantapur wngthung, eba khe haktorni tei kubuni thai phano wngthung, abono nugwi tongthogo lukurok thansa khe khlai thani uansukmungno twiwi kotor swmai chuksamung khlai tongo. Luku manjakmung tei pal baksani o uansukmung chini hani jotoni kotor phan. Ani khapangni haktorni lukurok, chini haktoro bhojon tei kirton kwdwk jorani simino chini hukumuni bokhri tongmani. Chwng mwtai nokrogo bhojon khwnao, kok salaiphuru samani khwnao, tei joto joraono khulumnano chini jora manmatwi khlaio. Tabukni chalairokbo kisaswk kaham khlai tongo. Tabukni chalairok surimanino bini uansukma tai langma rwkjak dal swnamwi nakha. A uansukmung bai kaisa kwtal hukumu tongmung bwskango nukjagwi phaikha. Nwng social media o abo hai video rok nuk khna. Haktorni juda juda auli rogo kotor mari bai siklarok kuthumlai tongo. Dance-o chithijak, pohor chwnasajak, rwchapmung korom sajak, hohom dodom kuplung tai tongthokmung khe jesa concert ni slai phano kisaya. Abo haino ma tongo kaisa kotorma concert wngwi tongo. Phiyaba aro je rwchapmung rwchapjago, aro kha uarsugwi, kha nangsugwi, kha nangsugriwi bhojon henerwi rwchapjago. Abono tabuk bhojon clubbing hwnjago. Tai aro alaida khe Gen Z rokni bisingo khatungmani nukjagwi tongo. Abono nugwi kha tongthogo, a songchamungno bhojonni chwngsacha tei kwthar tongmungno mokol kaijago. Surimungno heleng sacha khe naharjakya. Kokthaini borombo swbaijakya, uansukmani borombo swbaijakya. Dangso kwtal kuk wngwi mano, rwchapmungni jugalma juda wngwi mano. Phiya uansukma bokhri abo haino tongnai. Pholani kahamni kaisa thakplaiya boyar aro manwi mano. Ani khapangni haktorni lukurok, tabuk chini hukumu tai ter hayung gwnangwi bini sinimung swnamwi tongo. Hayungni joto bwkhago Bharatni ter belai hohom dodom tai khatung khaja khe palaijago. Joto bwkhakni cultural vibrancy swnamwi narwkthani chini Bharatni takhuk bukhuk songni kotor gwdalmung tongo. Borok jethani thango, aro baithangni hukumuni kok bwkhano khatiui tei abono swkangwi tlango. Abono rwgwi Malaysia bo chini Bharatni luku bosong belai khe bolaijaknai samung khlai tongo. Nwng obono saimanwi khatungwi mwlang chaono. Malaysia o kaiba rani kwbang Tamil school tongo. Aro Tamil kok pori rwma bai baksa kubuni subject no bo Tamil kok bai phwrwngjago. Abono karwi aro Telugu tei Punjabi no khobwi kubuni Bharatni kokrokno bo belai khe naikoljago. Chalaisong, Bharat tei Malaysia ni bising laibuma tei hukumu gwdalmungno kwrak khlainani kaisa society kotor gwdalmung tongo. Aboni mung wngkha Malaysia India Heritage Society. Juda juda tang bwtang bai khe o motha kaisa heritage walk no bo songchakha. Aro kainwi haktorni bising manjunai hukumu thaino khobwi naharjago. Thanai talo Malaysia o Lal Parsari Iconic Walk pandano songchajakha. A sari Bangla hani chini hukumu bai juda khe kwrwngjak tongo. A pandao jotoni kwbang mari bai khe a sarino kannai record bangmari wngkha. Abo Malaysia Book of Records o tisajakha. A jorao Odissi mwsamung tai Baul music lukurokni khano alaida khe sotonkha. Ang saui mano, Saya Berbangga Dengan Diaspora India di Malaysia. Mereka membawa India dan Malaysia semakin rapat. Ang Malaysia tongnai Bharatni bororokno twi kung chugo. Bharat tei Malaysia no borok teibo sampa khlaio. Malaysia ni chini Bharatni threngno belai kha khlaio. Ani khapangni haktorni lukurok, chwng Bharatni jesa bo thaio thangkha, aro mungsa mungsa uanama singcha chukmungrokno nugwi mano. Waisa uisu media ni jilik jalakni bagwi kwmai thango. Phiya abo bai saimano, chini dophani soi phan tamo. Abo bai chini value system ni mangpili nukjago. Jethani thansani kokno jotoni sakao tonijago. Gujarat ni Bechraji ni Chandan ki Kami ni hukumu boni baino bo chwnajak. Tumung ang o kokno sakhe norok uanajagano. Aroni borok sana thangkhe umor chakra borokni nogo mai mui songya. Tamni hinba kamio tongo lukuni ganti nok, haiya khe ba community kitchen. O lukuni ganti nogo kamini joto borokni bagwi mai mui songjago. Tai lukurok thansa khe achugwi chalaio. Thanai bisi chibani simi siri sitini o raida choliwi phaikha. Abo simiya, tumung kebo hamya kwlai khe bini bagwi tiffin service ni sep bo tongo. Sana thangkhe home delivery ni joto sep tongo. Kamini o thansa khe chamung jotoni khano khakchang rio. O samung bwtang lukurokno simi thansa khlailiya, nukhungni uansukmungno bo kha bachariwi tisao. Kichingsong, Bharatni nukhungni tongraida family system chini sirisitino kaisa bedek. Hayungni kwbangma haktorno abono uanama singcha khe nasikjago. Kwbangma haktoro obo hai nukhungni systemno belai kheno borom rwmani nukjago. Sal kisa swkangno ani takhuk UAE ni borom gwnang rastro bokhorok Sheikh Mohammed bin Zayed Al Nahyan Bharoto phaikha. Bo ano saka, UAE o 2026 bisino Year of Family bisi hwnwi palaijagwi tongo. Aro tongnai bororokni bisingo kwthalaimung tei thansa wngmani khano kwrak khlaina bagwi o kok kubui khe belai kheno lobjaknai samung. Kichingsong, chwng nukhungni tei dophani phanno thansa khlai khe belai kotor kuk jwngjalrokno phano yogwi mano. Ang Anantnagni Safeguard kamini kokno twi kokthum mankha. Aro drugs, biri, duma tei chuakrokni jwngjal belai kheno kirima singcha wngwi kasakha. Aborokno nugwi Mir Jafar ji belai kheno uanajakkha. Aboni bagwino bo a jwngjalno sokomorna bagwi uansukkha. Bo kamio tongnai sikla siklirokni simi okra chakra jotono thansa khlaikha. Bini samungni mari bai aroni phalnogo biri dumaya ni manwirok phaljakliya. O samung bai lukurokni bisingo drugs ni hamyani kokno twibo luku sichamung bangkha. Logisong, chini haktoro omo hai kwbangma motha tongo, jerok bisi thigwino luku hamkraini bagwi samung khlai tongo. Omo haino kaisa motha West Bengal ni East Medinipur ni Faridpur o tongo. Bini mung kha Vivekananda Lok Shiksha Niketan. O motha thanai bisi 40 bisi romwi chwrai tei umor chakrarokno naikini khlai tongo. Gurukul raidani bisingtwi phwrwngmung tei phwrwngnairokni training bai baksa o motha luku hamkraini bagwi kwbangma kotor samung khlai tongo. Ang diyayo chini haktorni lukurokni bising saktharwi samung khlaimani uansukmung taibo kwrak wngthung. Ani khapangni haktorni lukurok, Mann Ki Baat o chwng joto joraono sap sutrani kokno khursai phaikha. Ang khatungo chini sikla siklirok borokni gana ginini sap sutrano twi belaino hojak wngjak. Arunachal Pradesh ni omo haino kaisa uanama singcha samungni kokno ang sai mankha. Arunachal wngkha a haste jethani puila salni pohor kwlaio. Aro lukurok khoroksa tai khoroksa Jai Hind hwnwi hambai rwlaio. Aroni Itanagar o dolsa sikla siklirok sap sutrani samung khlaina chengkha. Jethani sap sutra khlainani belaino nangkugo. O sikla siklirok juda juda auli tai luku thairokno sap sutra khlaimano borokni mission khlai tisakha. Aboni ulo Itanagar, Naharlagun, Doimukh, Seppa, Palin tei Pasighat rogo bo o tang bwtang wngkha. O sikla siklirok tabuksa jora 11 rasai serni sai kwbang sap sutra samungni bisingtwi hamya manwino khibikha. Uansuk naidi, takhuk bukhukrok, sikla siklirok thansa khe 11 rasai hamya manwino khibiwi sap sutra khlaikha. Kichingsong, tei kaisa phunukmari wngkha Assamni. Assamni Nagaon o kwcham lama aroni lukurokni kha bai gwdaljak. Aroni kihaswk lukurok thansa khe a lamano sap sutra khlainani saktharkha. Twrwk twrwk khe teibo lukurok yapri barokkha. Abo hai kheno kaisa bodol swnamwi lamani kwbangma hamya kosok kusum manwi hamyarokno khibilaikha. Kichingsong, Bengaluru bo omo hai kheno chaitokjagwi tongo. Bengaluru o Sofa Waste ni kaisa kotor jwngjal wngwi kasakha. Aboni bagwino kisaswk professionals rok thansa khe kwthalai sak sakni lama bai o jwngjalno solve khlai tongo. Kichingsong, tabuk kwbangma agulio omo hai team rok tongo, jerok landfill waste no recycling khlai tongo. Chennai ni omo hai kaisa team belai kaham samung tangwi tongo. Abo hai phunukmarini bisingtwi sai manjago, sap sutra bai kwrwngjak joto chaitokmung bwswk nangkuk. Chwng jotono sap sutrani bagwi baithang saktharwi haya khe bodol bai khe thansa khe saktharmung taibo bangrwna nangnai. Aphuruno chini kami agulirok taibo chwnanai. Ani khapangni haktoni lukurok, jephuru tongkhor mwthang narwknani kok kasao, aphuru chini khao kotor kotor samung bwtang, kotor kotor awaimung tei kotor kotor mothani kokno uansugo. Tamo khe jora jorao swlaimung belai laitesa khe wngwi thango. Khoroksani simi kaisa amchaini simi yapri yasa barokma bai tei choyawi chikon chikon chaitokmung bai aboni bisingtwi kaisa kotor swlaimung tubui mano. Paschim Bengal ni Cooch Behar ni tongnai Binoy Das ni chaitokmung abo haino kaisa chwnajak phunukmari. Thanai bisi kiyaswk romwi bo saichungno bini hangkhorno kwkhrang rwnani bagwi samung khlai tongo. Binoy Das sai sai phangchara kaikha. Bo kwbangma jorao phangchara paina bagwi, kaina bagwi tei naikolna bagwi joto rang baimung bono rwkha. Nangmani thaio bo amchaini luku, swrwngnai tei puro naikhraini adongrok bai kwthalai samung khlaikha. Bini chaitokmung bai lama kinarni khwrang jiji taibo bangkha. Kichingsong, Madhya Pradesh ni Panna amchaini Jagdish Prasad Ahirwarji, bini chaitokmung belai kaham. Bo bolongo beat guard wngwi samung tangwi tongo. Salsa bo phanchara rwi tongphuru nugwi khak kaha. Bolongni bithi buphangrokni kokmungrok jai jai khe swi mungsa thai phano khatijak kwrwi. Jagdishji o kokmungrokno thinangni achaisongrokni thani sogwi rwna muchungjago. Aboni bagwi bo bithi buphangrokno sininani tei record narwknani chengkha. Bo sara 25 ni sai kwbang bithi buphang siniwi karikha. Joto buphangni mangpili, mung, bini samung tei manthokma thairok thumwi karikha. Bolong naikhung bo thummani kok rwbairokno thumwi bijap karikha. O bijabo swijak kokrok tabuk researcher, swrwngnairok tei forest department ni samung tangnairokni bagwi belai chubachu wngwi tongo. Kichingsong, tongkhor khatimungni o kaham uansukmung tabuk kotor khe nukjagwi tongo. O kaham uansukmungno twiwi haktor gwnangwi Ek Ped Maa Ke Naam samung bwtang naharjakha. O samungo tabuk 200 ni sai kwbang borokrok kwrwngwi tongo. O kok sajagwi tongo, tabuk tongkhor khatimungno twiwi lukurok belai khe hojak wngjak. Tei mungsaya mungsa samung phunukmung bai sak baithang yapharna muchungjago. Ani khapangni haktoni lukurok, ang norokno tei kaisa samungni bagwi belai khe hambai ma rwo. Abo wngkha millets eba bojra. Ang obo nugwi belai khe kha tongthogo. Bojrano twi haktoni lukurok salni sal khatungma bangwi tongo. Thanai 2023 bisino Millets Year hwnwi saklaijakmani. Phiya tabuk bisiktham wngma ulo bo omo no twiwi haktor tei hayung gwnangwi oboni passion tei commitment tongkho. Obo belai khe kha bachajaknai. Chalaisong, Tamil Nadu ni Kallakurichi hangkhorni kheto khlainai bwrwirok kaisa kha bachajaknai wngwi bachakha. Aroni Periyapalayam Millets, FPC bai khorok 4000 ni kwbang kheto khlainai bwrwirok kwrwng baikha. Bo jorano luku naimungno nugwi o bwrwirok Millets Processing Unit songchakha. Tabuk bojra bai swnamjak manwi sida sidi hatio sogwi tonglaikha. Logisong, Rajasthanni Ramsaro kheto khlainairok Sri Anna no twiwi innovation khlai tongo. Aroni Ramsar Organic Farmer Producer Company bai khorok 9000 ni kwbang kheto khlainairok kwrwngwi tongo. O kheto khlainairok soi khe bojra khlaio. O bojrano process khlai ready to eat laddu swnamjago. Hatio aboni sanmung bo tongo. Chalaisong abo simiya, ang abo bo saimanwi tongthogo, tabuk kwbangma tongthar nok rogo borokni yapharmung prosad rok bojra manwino simino phwnangjago. Omo hai tongthar norokno ang kha bai hambai yapharo, borokni omo hai saktharmungni bagwi. Chalaisong, bojra wngkha kheto khlainairokni rang ajima bai baksa sak hamkraini bo guarantee rwo. Bojra wngkha chak kolom kuplung chamung, super food chamung. Chini haktoro masing molo kaham chamung nangmungni kok sajago. Omo hai jorao bojrano khe chana nangsugo. Ani khapangni haktorni lukurok, Mann Ki Baat o chwng tei waisa kwbangma juda juda bechebo koklam salainani sep mankha. O panda chwng jotono baithangni haktorni rwngmarirokno twiwi uansuknani tai tongthoknani jora rwo. February o omo hai kaisa jora phai tongo. Phainai talo India AI Impact Summit wngna thangwi tongo. O summit o hayung gwnangwi ni alaida technology bai kwrwngrok, expert rok Bharat o phai tongo. O panda AI hayungo Bharatni dojak tei rwngmarirokno hayungni bwskango tubunani sep mannai. Oro manjaknai jotono no ang kha bai lamsogo. Phainai talo Mann Ki Baat o India AI Impact Summit no twiwi chwng kok salainai. Haktorni lukurokni taibo rwngmarokno twiwi bo koklam salainai. Tabuk jora twi Mann Ki Baat aswk no wngsitung, khwna Lukutontro salno twiwi norok jotono belai belai kha kaham yapharo. Hambai.